Chelet lote lam dolo. Than pet pet nangpo. Nang sam. La chenek chet chede lo le ko monit atum aphan ne. Phere ong ong. Than nai ni, ne nangdunpo pulo ke, alignment nang pulo ke. No, no pon de no. Phere, bare re le. Alu lang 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 nang chihir tuk no siti ke ale avelo. Morin su, don cleaner kep ni ba ni lo than than. Kala alum bang chipidet lang no anta ambi than pong la. Than pon ke itum bang than po jene ba. Ake ki abil bang dobom mi mati ko. Kali lata alam thidu nangthan kang-ik pun ili. Abil bang dui fixture si bang. Sita hala chiklo jon throk angbong hedi. Nangchethon the la permanent disconnection chenam jui. Labang hala, consumer permanent bala. Chini neng. Kali pini ason son ke vang nangpo mati. Buji nangpo ke monit ke. Non iselam non thanpet lo mati. Chiklo jon throk angbong jongsi size te detlo pulote. Hala bang permanent disconnection chedam ju. Permanent lo. Parke lalo pulote hala bang aban abil la dopo. Akimi ta he. En nangpo. En nangkokpo. A connection bang mo alang chethor thui pute alanglitum he. Chethor thui pute akimi connection en nangkokpo. Lasi thanphit aphi la system along nelitum bonai det aphi lo pulote hedi. Hala atum bang chechini nai det chiklo jon thom ba chiklo jon ni aphi ke chitu dam nai be. Kalite hala bang chedam juipo. Chedam juilo te kesik sak lo. Laso alam bang than pamini kori rar bang. Laso alam lo kata than ke. Labang than-ik dano chok pulote neli laso apot kethan tanglo pulote neli ek pa hala system along bonai phit phitpo. Labang thang sik sak selo. Mo ke bang e. Chiklo jon pho chethor dunde lak patum ta do ke. Chiklo jon throk chethor dunde. La chiklo jon throk. La lan ma pulote permanent disconnection chedam juipo hala bang. Hala system son chethan det pen ta disconnect det pen ta. Lan chiklo pen ke lason manji. Pu alam bang ta hato atum aphan than peklardak, peklardak ini itu. Kalo kethanji atum si non pini bang lo ili si than nangpo. Itum lo tipo kethan nangji. Isi alam non ne si arong. Tene than am ke ne ta ne sakuri kalilo mati.